consciousness, right? That this time when you do Chaitanya Stipatthana, touching point is as conscious because it's the point. You feel immediately, you recognize, right? This is Vijnana. This Vijnana is immediately disappeared. And next touching point, Vijnana is dying and being reborn and dying and being reborn and again, right? This is the reason that the mind is, the consciousness is not permanent, not reliable, not trustworthy, because this is very much subtle and changeable and rising and passing away so fast. Okay. ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃទី6ហើយចំណងជើងដែលអាត្មានឹងបង្រៀនប្រធានបទដែលអាត្មានឹងបង្រៀនក្នុងថ្ងៃនេះគឺអ្វីទៅអាចគ្រប់គ្រងឬអាចចាត់ចែងដឹកនាំនៅសកម្មភាពរបស់អ្នកអញ្ចឹងក្នុងដូចជាចំណុចដែលអាត្មាបរៀនពីព្រឹកឡើងត្រង់ញាតិញោមមើលត្រង់កន្លែងដែលជើងយើងទៅប៉ះនៅពេលដែលយើងប៉ះសួរថាស្អីជាអ្នកប៉ះគឺចិត្តកាយវិញ្ញាណចិត្តជាអ្នកប៉ះនៅផតពាអារម្មណ៍ហើយគាត់ទៅប៉ះរួចហើយកាយវិញ្ញាណចិត្តនឹងអត់មាននៅស្ងៀមទេគឺមានន័យថារលត់ទៅវិញមួយរំពេចយ៉ាងលឿនយ៉ាងរហ័សហើយយើងមានចិត្តមួយដួងទៀតដែលយើងយកកាយវិញ្ញាណចិត្តនឹងទៅជាអារម្មណ៍ដើម្បីចម្រើនជាសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងមានន័យថាគឺនៅពេលដែលយើងមើលឃើញកាយវិញ្ញាណចិត្តនឹងហើយកាយវិញ្ញាណចិត្តនឹងឯងជារបស់ការរលត់យ៉ាងលឿនជារបស់មិនទៀងជាអនិច្ចាធម៌ជាធម៌ដែលការរលត់យ៉ាងលឿនដែលជាមិនមែនជាទីពឹងរបស់យើងបានឡើយ So this mind is always like that with anyone who believe in any religion, who believe in any God. This anicca, impermanent nature of the consciousness is different from other people. That your consciousness is different, or other people the same or not? The same. The same. This is the same whether you believe in any God, right? And look, we have to critically think. This mind created by the greed or created by a supreme God? យើងលើកសួរថាមិនជាតខអីទេទោះបីអ្នកឯងមានជំនឿជឿលើអតិទេពណាមួយក៏ដោយជឿលើសាសនាណាមួយក៏ដោយសភាវៈជាអនិច្ចារបស់ចិត្តនឹងឯងមានស្មើគ្នាដែរឬទេស្មើគ្នាអញ្ចឹងសភាវៈនឹងមានស្មើគ្នារបស់ចិត្តដែលជាមានសភាពជាអនិច្ចាធម៌ហ្នឹងសួរថាវាត្រូវបង្កើតឡើងរបស់នឹងវាកើតឡើងដោយអតិទេពណាមួយណាបង្កើតឬក៏ដោយសារអំណាចលោភៈ Loba created, right? The original mind of everyone, as soon as you're born, it's very clear, very purifying, very shining at that moment. This is the reason the child couldn't speak naturally. If the child speaks, as soon as they were born, they would speak everything, so many things that the elder people couldn't understand. Yeah. ចឹងហើយនៅពេលដែលយើងកើតឡើងមកថ្មីដោយសារអំណាចលោភៈដែលជាអ្នកបង្កើតលោកនឹងឯងគឺហាក់ដូចឧទាហរណ៍ដូចជាយើងកើតមកជាកូនក្មេងដំបូងឡើយយើងព្យាយាមចង់និយាយអ្វីទាំងអស់ដែលមនុស្សចាស់មិនអាចយល់បាន And I have read 20 cases of reincarnation researched by the Dr. Ian Stevenson, who is from Virginia University. He discovered 20 cases before he passed away, but he's now not alive anymore. And he said that a child can think in the previous life within 2 years. This is the reason a child cannot speak. Everything that he sees in his mind. Okay. តាមអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រឈ្មោះអីទេមកខ្ញុំចាំអត់បាននៅក្នុងរដ្ឋ California ហ្នឹងប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងគាត់បានស្រាវជ្រាវករណី20ករណីដែលក្នុងករណីនោះមានករណីនៃការដែលក្មេងនឹងមិនអាចនិយាយបានភ្លាមពេលដែលកើតឡើងហើយហ្នឹងតាមរយៈវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគឺដោយយល់ឃើញថារកឃើញថាក្មេងនឹងឯងនៅជាប់
ជាតិកំណើតដែលខ្លួនកើតលើកមុននឹងអញ្ចឹងមិនបានជាមិនអាចនិយាយរឿងបច្ចុប្បន្ននឹងបាន Dr. Ian Stephens is a scientist who is trying to make research on rebirth or reincarnation. Many people believe they think that reincarnation, but according to the Buddha's vocabulary, it is rebirth, not reincarnation. ដែលគាត់បានស្រាវជ្រាវពីពាក្យស្រាវជ្រាវពីសត្វលោកមនុស្សដែលត្រឡប់កើតឡើងវិញហ្នឹងនៅក្នុងភាសាពួកគាត់ក៏ប្រើពាក្យថា reincarnation ហ្នឹងដែលមានអត្ថន័យថាមនុស្សចាប់ជាតិឡើងវិញតែក្នុងភាសាពធគេអត់ប្រើពាក្យ reincarnation ទេ reincarnation ទេគេប្រើពាក្យថា rebirth មានន័យថាបដិសន្ធិថ្មីអញ្ចឹងធាតុពិតអ្វីដែលគាត់ស្រាវជ្រាវគាត់ស្រាវជ្រាវទៅលើអ្វីដែលបដិសន្ធិថ្មីនឹងឯង Many people who are away from the Buddhist psychology, they are confused. They believe that reincarnation, but actually according to the Buddha's teaching, not reincarnation, rebirth every moment, like patisandhi. Patisandhi is re-sandhi is birth, rebirth. អញ្ចឹងតាមពិតទៅវាអត់មានរឿងដែលខ្មែរយើងប្រើពាក្យថាចាប់ជាតិនោះទេពាក្យថាចាប់ជាតិនឹងមិនមាននៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងទេមានតែពាក្យកើតឡើងវិញកើតថ្មីម្ដងទៀតគេហៅកើតម្ដងទៀតជាលោកប្រើពាក្យrebirth ហ្នឹងមានន័យថាបដិមានរិលោកប្រើពាក្យហ្នឹងបដិមានរិម្ដងទៀតហើយ birth ហ្នឹងមានថាសន្ធិគឺកើតម្ដងទៀតចឹងហើយក្នុងអត្ថន័យដែលយើងរៀនពធបដិសន្ធិមានន័យថាតម្ដងទៀត This is the reason when you are in walking meditation session that you try to make research whether it is taught as by the Buddha or not. You try to make research on that consciousness. It's dying, being reborn, whether it is right or not. You just try to see, observe, right? Yeah. This is something like scientific research when you are doing it. If you do interestingly. Yeah. បើសិនបើយើងធ្វើការចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាដោយចង្ក្រមនឹងក្តីគឺជាការធ្វើ research ហើយគឺជាការធ្វើការស្រាវជ្រាវហើយថាអ្វីដែលប្រពុតបង្រៀនយើងនឹងវាជារបស់ពិតឬអត់ This consciousness will die in one step and be reborn in another step, right? Dying in one step, reborn another step, dying in one step, reborn another step, dying and being reborn. It's reborn again and again. This is patisandhi again and again. Okay. អញ្ចឹងហើយកន្លែងនេះប្រែតាមស្រួលខុសធម៌លោកនិយាយចឹងតែនិយាយក្នុងន័យលោកគឺនិយាយថាយើងមិនចាំបាច់ទៅមើលបដិសន្ធិដែលចាប់កំណើតពីកំណើតរបស់សត្វលោកដែលយើងបដិសន្ធិម្ដងទេយើងមើលទៅលើគ្រាន់តែសភាវៈនៃចិត្តមួយដួងដែលកើតឡើងហើយវារលត់ទៅវិញមានន័យថាពេលដែលវាកើតឡើងហើយវារលត់ទៅវារលត់ហើយវាទៅតកើតឡើងថ្មីទៀតចឹងការដែលយើងមើលអញ្ចឹងហ្នឹងក៏ឃើញសភាវៈនៃការកើតលុតភ្លាមនោះដែរ Nowadays Western psychologists and philosophers discover that this is true. We are every moment different. We are not the same as another. We are different from another minute, another hours now, and it will be different again in the next hours because we are not the same in any hour because the physical phenomena is growing older and the mind is producing a lot of physical phenomena that you see in Abhidhamma. Chitta-jarupa, right? Yeah. That mind always produces a lot of material phenomena. The one is dead, disappear, another born, one pass away, another is born like this, right? Right. It is what the law, universal law of all the living phenomena in the mind and matter. Yeah. នេះហើយគឺជាសភាវៈធម៌របស់រូបធម៌និងនាមធម៌អញ្ចឹងតាមពិតទៅអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រក៏រកឃើញដូចដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងដែរថាចិត្តរបស់យើងនេះកើតរលត់ហើយគណៈដែលចិត្តកំពុងកើតឡើងវាបានទៅផលិតចិត្តចរូបកើតអំព្រោះចិត្តនឹងឯងអញ្ចឹងមានន័យថាក្នុង1មីនិតឬក៏1វិនាទី1នាទី1ម៉ោងគឺសភាវៈធម៌នៃរូបធម៌របស់យើងនិងចិត្តរបស់យើងនេះដូចជាច្រើនអញ្ចឹងហើយបានជាក្នុងភាសាធម៌លោកហៅថាចិត្តផលិតនៅចិត្តចរូប
What are the benefits when we do this, when we pay attention to our walking step and walking meditation? What are the benefits? សួរថាមានប្រយោជន៍អីទៅក្នុងការដែលយើងដើរចង្ក្រមនឹងដោយមានសតិនៅជាមួយនឹង The benefits is realizing the Four Noble Truths. This is Ariya Satya. Everybody cannot refuse it. អូខេមូលហេតុនៃការដែលយើងបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានដោយការដើរចង្ក្រមអីជាដើមហ្នឹងគឺដើម្បីបំណងធំដើម្បីយើងចាក់ធ្លុះនៅអរិយសច្ចៈ4ហើយកាលណាយើងស្គាល់នៅអរិយសច្ចៈ4ហើយมันអាចមានបុគ្គលណាម្នាក់មកប្រកែកពីសច្ចៈនឹងបានទេ As soon as you pay attention to the touching point that there's a body consciousness, what is this? Dukkha Satya, right? សច្ចៈ And when you the mind that observe the touching point, the body consciousness, Magga Satya. When the dukkha is observed when Magga Satya, what is removed? Samudaya Satya. These three truths are already there. If you can uproot that Samudaya Satya, Nirodha is already waiting for you. Yeah. Okay, ខ្ញុំចង់និយាយបញ្ជាក់កន្លែងនឹងពយល់ទៀតករណីដែលលោកប្រើថាទី1ចិត្តដែលកំពុងកើតឡើងចិត្តដែលយើងប៉ះគឺកាយវិញ្ញាណណាប៉ះដីហ្នឹងគឺលោកប្រាប់ថាជាទុក្ខសច្ចៈហើយចិត្តដែលកំណត់ដឹងនៅចិត្តដែលប៉ះនឹងដីគឺកំណត់ដឹងនៅកាយវិញ្ញាណចិត្តហ្នឹងលោកប្រើពាក្យថាមគ្គសច្ចៈកន្លែងហ្នឹងសុំកែប្រើពាក្យមគ្គសច្ចៈហ្នឹងអត់ត្រូវទេណាមានន័យថាជាវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈមានន័យថាវាស្ថិតនៅក្នុងលោកីនៅឡើយបន្ទាប់ពីហ្នឹងទៅបានលោកប្រាប់ថាកណាមគ្គសច្ចៈនឹងវាកើតគ្រប់គ្រាន់រហូតដល់បានកើតរហូតដល់បានជាមគ្គសច្ចៈអត្ថន័យវាទៅអញ្ចឹងដល់បានជាអរិយមគ្គសច្ចៈនឹងហើយទៅបាននិរោធសច្ចៈគឺប្រានិព្វាន At the same time the mind is working with the brain, right? At that time the mind is not working with the heart but working with the brain, right? The brain, then you see, did not to lose this mind, this attention, this mindfulness, this sati. Who controls them? You can see what controls this mind. The brain, right? The brain is controlling to see what you want to see, right? But the brain cannot see cannot see as they are. To see as they are, you need wisdom to concentrate on it, see as it is, observe, then you see as they are. Okay. ទោះបីជាពេលនេះយើងហៅថាចិត្តកំពុងធ្វើការជាមួយនឹងខួរក្បាលក៏ដោយចិត្តអាស្រ័យនៅខួរក្បាលហើយធ្វើការក៏ដោយពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងគ្រាន់តែជាពាក្យប្រើប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងនៅពេលដែលខួរក្បាលយើងដែលមានចិត្តអាស្រ័យនៅហ្នឹងវាមានសតិទៅកំណត់ដឹងហើយសតិនោះកើតរួមជាមួយបញ្ញាអាចមើលឃើញនៅសភាវៈធម៌ដែលកំពុងកើតរលត់ហ្នឹងតាមសភាវៈធម៌នោះឯងតើតែមានតួបញ្ញាមកទៅបានអាចមើលឃើញសភាវៈធម៌ហ្នឹងកើតរលត់តាមសភាវៈពិតមានន័យថានៅពេលដែលយើងមានបញ្ញាហើយបញ្ញានោះនឹងឃើញច្បាស់ថារបស់ហ្នឹងកើតហើយទៅ You understand? When you see the touching point, who controls this mind? No, the brain. Because there are so many nervous system, right? Very thin nervous system. Then they try to control. Even now, my hands moving. The brain's commanding my hand to move, right? Yeah. This is the way that the human system is working in our day-to-day life. Yeah. ដូចនេះហើយលោកប្រើពាក្យថាប៉ុន្តែញញុំកុំច្រឡំណាទោះបីលោកប្រើពាក្យថា brain នឹងក៏ដោយ brain ខួរក្បាលជាអ្នក control ពួកលោកប្រាប់ថាមានប្រព័ន្ធប្រសាទផ្សេងៗដែលអាស្រ័យត្រង់ហ្នឹងប្រើបែបភាសាលោកីភាសាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រតែភាពពិតគឺចិត្តដែលអាស្រ័យត្រង់ហត្ថយវត្ថុហ្នឹងដែលហៅថាក្បាលហ្នឹងឯងគឺជាអ្នកកំណត់ជាអ្នកតាមតាន់គ្រប់ការដែលយើងដើរចង្ក្រមហ្នឹង Do you understand? This is the reason scientists do not believe that God controls our human life. But scientists believe that our brain itself controls our life, right? នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រជឿថាខួរក្បាលគឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងគឺជាអ្នក control នៅទង្វើរបស់យើងទាំងអស់ដោយសារគេពិសោធន៍ឃើញថាវាអញ្ចឹងដូច្នេះបានជាមិនជឿលើអតិទេពណាមួយឡើយ When the brain controls, not the whole entire brain controls you, but the control center is here in the frontal cortex.
The part that gray matter is growing every moment you pay attention to your touching point. ចឹងមានន័យថាមិនមែននៅក្នុងក្បាលទាំងមូលទេគឺតាមត្រឹងការដែលបញ្ចេញនៃការ control ការគ្រប់គ្រងនឹងឯងគឺនៅត្រង់ចំណុចនៃ code contact ដែលលោកថាខ្ញុំអត់ចេះដែរហ្នឹងប្រហើយនឹងអីទេអាហ្នឹងគឺចំណុចត្រង់ហ្នឹងដែលជាអ្នកនាំឲ្យចិត្តយើងហ្នឹងអាស្រ័យនៅដើម្បីនឹង control រាល់ area បត់ដែលយើងធ្វើហ្នឹង This prefrontal cortex, 40% of the brain, control what we are doing, what we are speaking, what we are feeling, not to lose, not to go to extreme. Okay. ចឹងហើយខួរក្បាលយើងនឹងឯងជាអ្នកគ្រប់គ្រងខួរក្បាលត្រឹមមានត្រឹមតែ 40% នៃចំណែកខួរក្បាលទាំងអស់ហ្នឹងជាអ្នក control គ្រប់គ្រងនៅទង្វើទាំងអស់ដែលយើងធ្វើហ្នឹងកុំឲ្យហួសប្រមាណពេក That everything that we speak, everything that we feel, everything that we thought is connected with the prefrontal cortex, the human intelligent part of human brain, 40% of human brain. លោកប្រាប់ថារាល់ទង្វើរាល់ការងាររាល់អ្វីរាល់ការនិយាយស្ដីដែលយើងធ្វើទាំងអស់ហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងចិត្តដែលអាស្រ័យត្រង់ហត្ថយវត្ថុអាស្រ័យត្រង់វត្ថុដែលជាចំណែកនៃខួរក្បាលដែលយើងហៅហ្នឹង Even our mind is controlled and wisely, beautifully, wonderfully controlled by this mind, this brain, but our mind is walking away, right? Yeah. If this mind is not controlled by our intelligent part of the brain, this mind will go around the world. Okay. បើសិនបើចិត្តអត់អាស្រ័យនៅត្រង់ហ្នឹងទីมันអាចគ្រប់គ្រងនៅរាល់ទង្វើដែលយើងធ្វើបានផ្ដោតទៅលើអ្វីដែលយើងធ្វើនឹងបានទេចិត្តនឹងឯងវានឹងរត់ទៅពេញពិភពលោកទៅវាទៅ Understand? Yeah. How often this mind walk away from you every day? Yeah, every day. លោកថាចិត្តនឹងតែងតែរត់ចោលអ្នកគ្រប់ពេលវេលាមែនទេ Yeah. Can you remember even within an hour how your mind walk away from you? ចាំបានទេថាត្រឹមមួយម៉ោងដែលញាតិញោមកំពុងតែដើរចង្ក្រមឬក៏ធ្វើស្តិប្បដ្ឋានបាសនាហ្នឹងតើចិត្តរត់ចេញប៉ុន្មានដង The mind said, "Why are you stupid? Why are you controlling me? I want to walk away. Please let me go. Let's go away." លោកថាចិត្តហ្នឹងវានិយាយប្រាប់យើងថាចាយធ្វើរឿងឈួតអីអញ្ចឹងតើអញរត់ទៅរកអារម្មណ៍របស់អញវិញអញ្ចឹងវាបដៅតាមការរត់ទៅរបស់ចិត្តហ្នឹងទីបំផុតគឺតាមចិត្តហ្នឹងដែរ Then intelligent part of the brain said, "No, I'm not controlling you, but I'm just making research on how the mind and body connection." ខួរក្បាលនិយាយថាតែភាសាហ្នឹងប្រែតែមិនស្រួលច្រឡំណាគ្រូគណៈអត់ចេះធម៌ឡើយលោកប្រាប់ថាខួរក្បាលគឺចិត្តហ្នឹងខួរក្បាលហ្នឹងគឺចិត្តទេវានិយាយថានេះអញមាន control ឯណាអញគ្រាន់តែធ្វើការស្រាវជ្រាវសិក្សាស្រាវជ្រាវតើរូបធម៌និងនាមធម៌ធ្វើការមួយគ្នាមិនតា Okay, yeah. Then the other part of the brain is say, "Okay, then I will be quiet a moment. Please do." Then you are doing touching going away again. Okay. ចឹងចំណែកនៃខួរក្បាលមកថាអត់ទេឥឡូវធ្វើតាមសម្រួលចាស់ដើរឲ្យមានស្ងប់តាមសម្រួលឬក៏ដឹងអារម្មណ៍នឹងតាមសម្រួលចាស់ឬហើយក៏រត់ចេញទៀតដែរ The sati is trying to catch it. What are you doing? Pour me. I want to go away, please. សតិព្យាយាមថាព្យាយាមទាញមកវិញនៅក្នុងអារម្មណ៍ដើមហ្នឹងហើយអានោះរត់ទៅទៀតដែរថាអាការតែទៅវិញទៀតហ្នឹង You're just fighting each other, fighting only within yourself, right? Yeah. Then sati is telling, "No, don't go. I will not let you go this time because I need a Buddha, Dhamma, Sangha. I will not let you. As long as I let you go, I will be dukkha." Okay. សតិនិយាយថាសតិចេះនិយាយទៀតស្ទើរនិយាយថាឥឡូវអញឈប់ឲ្យទៅហើយព្រោះអញជួបនឹងពុទ្ធពធប្រសងហើយបើសិនបដ ாய் ឲ្យឯងនឹងទៅទៀតអញនឹងជួបនៅសេចក្តីតោក There's no way, no technique at all. Scientific technology is really advanced, but they don't know how to control that mind. But the brain controls that it is not enough, right? Yeah. Well, as long as we don't have the vipassana jnana, vipassana understanding, see things as they are. This mind is terrible. With the brain running away, walking away, thinking too much, it makes us just dukkha. លោកថាចិត្តដែលអាស្រ័យជាមួយដែលយើងហៅថាខួរក្បាលកន្លែងហ្នឹងឯងគឺជាគួរឲ្យខ្លាចណាស់ប្រសិនបើយើងអត់មានវិបស្សនាញាណចូលទៅមើលឲ្យឃើញថាសភាវៈធម៌ហ្នឹងសូម្បីតែចិត្តដែលជាទោសភាវៈធម៌ហ្នឹងវាជាអនិច្ចាធម៌
ដែលវាជារបស់ការលត់ Then there is some religious phenomena, religion created in your brain, the concept of the brain that is created by such mind, a running mind, a wandering mind. អូខេអញ្ចឹងហើយបានជាមានលទ្ធិខ្លះនិយាយអំពីថា religion ជំនឿហ្នឹងត្រូវបានបង្កើតនៅត្រង់ខួរក្បាលហ្នឹង Then you see probably, oh, your Buddhism is so terrible. Why can you walk? Why can you walk on the hot season on the ground? It's so hot. I will not want to do this, so I have to change another religion like Christian or Muslim or any other thing because I don't need to do this kind of thing in the religion, in the other religion. លោកថានៅពេលដែលពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនឬពុទ្ធសាសនាដែលបង្រៀនឲ្យយើងមានសតិកំណត់ដឹងរហូតនៅជាមួយបញ្ញាហើយរៀនវិធីដើរចង្ក្រមទាំងសំបីតែពេលខ្លះយើងទៅដើរនឹងហាលថ្ងៃអីជាដើមហ្នឹងថាអាចចិត្តនឹងនិយាយទៀតបើអញដើរតាមពុទ្ធដើរទៅវិញក្តៅណាស់នៅហាលថ្ងៃអញ្ចឹងអញដូរសាសនាវិញអញទៅកាន់គ្រីស្ទានអញទៅកាន់មូស្លីមអីគេឲ្យធ្វើអញ្ចឹងឯងWhen you change to other religion, then there's also the problem because they themselves are dukkha. Okay. នៅពេលដែលយើងដូរទៅសាសនាដទៃទៀតក៏នៅតែជាទួទុកដដែល Then you experience dukkha again. No, I have to change another one. Whenever we ended, right? Yeah. Because Samudaya Satya is trying to drive us how we should be crazy. Yeah. ចឹងហើយមានន័យថាទោះបីយើងដូរសាសនា100សាសនាទៀតក៏ដោយឬប្រមាណសាសនាទៀតក៏ដោយក៏នៅតែជាទួទុកដដែលព្រោះយើងនៅមានទុក្ខសច្ចៈគឺលោភៈជាអ្នកបង្កើតបញ្ហា What do we have to change ourselves is from dukkha to sukha, from samudaya to magga, right? Yeah. This is the way that we have to change from samudaya to magga, from dukkha to sukha. This is the way that we have to change, not from one religion to another. នេះហើយជាវិធីដែលយើងដូរពីសមុទយសច្ចៈមកមគ្គសច្ចៈហើយដូរពីទុក្ខសច្ចៈមកសុខមកនិរោធសច្ចៈវិញយើងមិនមែនត្រូវដូរលទ្ធិឬសាសនាទេ Real change is from samudaya satya to magga satya. This is real change. When you change from samudaya to magga, then you just observe yourself. You think, you believe you are responsible for your own happiness, right? Yeah. Not Christian is responsible for you. Not Muslim is responsible for you. Not Buddhist is responsible for you. But you yourself is responsible for yourself, your happiness. Okay. ចឹងមានន័យថាការដែលយើងដូរមគ្គសច្ចៈមកជាលោភៈសមុទយសច្ចៈហ្នឹងមកជាមគ្គសច្ចៈមិនមែនជាទូនីតិរបស់ពុទ្ធសាសនាឬក៏ទូនីតិរបស់គ្រីស្ទានឬក៏មិនទូនីតិរបស់សាសនានោះណាមួយឡើយគឺជាទូនីតិរបស់យើងដែលយើងត្រូវតែដូរបើមិនបើយើងមិនដូរសមុទយសច្ចៈចេញទេដាក់មគ្គសច្ចៈចូលមកទៅយើងនឹងជួបទុក្ខដដែលមិនមែនសាសនាដទៃទាំងឡាយនោះជាអ្នកជួបទុក្ខនោះទេ People feel maybe probably joyful when they see someone from other religion to convert themselves to Buddhism. It is another way to enjoy that their change. The real change is from samudaya to magga. When you see someone from samudaya to change from samudaya to magga, you should say sadhu, sadhu, sadhu. This is true change, right? Yeah. True conversion. Yeah. លោកប្រាប់ថាការដែលញោមឃើញថាអ្នកណាម្នាក់គេគេហៅថាផ្លាស់សាសនាមកដូរពីអ្នកកាន់ពាហរៈសាសនាមានយេស៊ូអីជាដើមហ្នឹងមកកាន់ពុទ្ធសាសនាញោមកុំសប្បាយចិត្តអីព្រោះមិនមែនជាការដូរពិតទេការដូរពិតគឺការដូរពីសមុទយសច្ចៈមករកមគ្គសច្ចៈនេះបានជាការដូរពិតប្រកបដែលគួរសាធុ You understand? Even Sangha community, if they are not following Magga Satya, not practicing Magga Satya yet, they need to change from Samudaya to Magga. Yeah. Even Sangha community needs to change, right? Yeah. From Samudaya to Magga Satya. Yeah. Now you are changing from Samudaya to Magga Satya. This is true change, true conversion in your life. Okay. ការដែលផ្លាស់ប្ដូរសំបីតែនៅក្នុងសង្គមសង្ឃសង្គមអ្នកបួសក៏ដោយប្រសិនបើមិនដូរលោភៈដាក់មគ្គសច្ចៈទេក៏មិនឈ្មោះថាជាអ្នកដូរពិតដែរក៏មិនឈ្មោះថាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាពិតដែរអញ្ចឹងដូច្នេះហើយអ្នកដែលដូរពិតលុះណាតែដូរពីលោភៈដាក់មគ្គសច្ចៈ
ទើបហៅថាអ្នកដូរពិតទោះបីជាប្រសង់ក្តីប្រសក់ក្តីដូចគ្នាទេ Do you see in the brain that the mind created so many religious names and labels in the brain? In the picture? ញញោមឃើញហើយទៅទៀតឃើញថា See this? Can you see in the brain that the mind created so many names and labels of religion? Yeah. First Buddhism, Christianity, Muslim, Judaism and Hinduism, right? Yeah. These religious names and labels are nobody created, but the mind itself created with the brain, nervous system, right? Yeah. There's a reason they are not existing in the universe, but the mind, such tricky and stupid mind, created so many names and labels. It doesn't repeat the same names, different names. These kind of names are created by the mind with the deity gata sampayutta. លោកថាឃើញទេចិត្តរបស់យើងហ្នឹងដែលប្រកបដោយទិដ្ឋិកតសម្បយុទ្ធការយល់ខុសហ្នឹងតែងតែនាំគ្នាបង្កើតឈ្មោះផ្លាកសញ្ញាផ្សេងថាអាត្មាអញជាពុទ្ធសាសនិកអាត្មាអញជាគ្រីស្ទានអាត្មាអញជាមូស្លីមអីចឹងជាដើមដោយដាក់ឈ្មោះទៅលើសាសនាផ្សេងដោយដាក់ឈ្មោះកំណត់ឈ្មោះផ្សេងគ្រប់តែគ្នាដោយសារអីដោយសារចិត្តដែលអាស្រ័យនឹងទិដ្ឋិកតសម្បយុទ្ធចិត្តដែលប្រកបព្រមដោយទិដ្ឋិកតសម្បយុទ្ធដែលមានការយល់ខុសនឹងឯង The deity is very clever, give different names. Look here, we have maybe 40-50 people, the names are all different given by the deity. Okay. ញញោមមើលយើងទាំងអស់គ្នា40នាក់ជាងហ្នឹងណាគិតលើប្រាប់ថាអតិថិនឹងឆ្លាតណាស់ដាក់ឈ្មោះឲ្យយើងគ្រប់គ្នា40នាក់ជាងឈ្មោះមិនដូចគ្នាទេឥឡូវ50-60នាក់នៅក្នុងបន្ទប់នេះឈ្មោះដូចគ្នាអញ្ចឹងនឹងអ្នកដែលដាក់ឈ្មោះយើងពិតហ្នឹងគឺទិដ្ឋិ You understand? This is the first we have to try to understand how deity is clever. This is the reason the Buddha said the first magga should cut off that deity, remove that deity, uproot this deity. ចឹងហើយបានញញោមមើលតើឃើញថាអតិថិនឹងវាឆ្លាតប៉ុណ្ណាទេវាឆ្លាតខ្លាំងចឹងហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយកធម៌ឆ្លាតមួយទៀតមកកាត់អតិថិនឹងកវត្តចោលដើម្បីបំបត្តិឈ្មោះការដែលយើងសន្មត់ឈ្មោះថាកខកខងឲ្យឈ្មោះខ្ញុំឈ្មោះអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងគឺយកតួបញ្ញាមកកាត់គឺតួសមាទិដ្ឋិដើម្បីមកអបរុលោកប្រើពាក្យអបរុគឺកាត់ទាំងរឹសមានន័យថាកាត់ដោយសមុច្ឆេទ You understand? The whatever names and labels we call panyati, those panyatis are created by deity, accompanied by greed, hatred and anger, hatred and delusion. The loba dosa moha. បាទអញ្ចឹងអតិថិហ្នឹងវាសម្បយុទ្ធជាមួយនឹងសម្បយុទ្ធជាមួយនឹងគេលោភៈសម្បយុទ្ធមួយទៀតមោហៈអញ្ចឹងអូខេចឹងហើយបានវាបង្កើតជាឈ្មោះផ្លាកសញ្ញាអីផ្សេងហ្នឹង You understand? In Vipassana understanding, the Buddha explained that there is no male, no female, just this is mind and matter, mental and physical phenomena, right? Yeah. This is very clear. Everybody is the same in the mind and matter, but so many names and labels putting on us. This makes us crazy. I'm Burmese, you are Cambodian, you are American, you are Chinese, but actually these kind of things are all mind and matter, right? Yeah. The truth is mind and matter. This is the reason the Buddha said, please remove your panyati names and labels. These names and labels can cover and conceal the truth, the Brahmata. Yeah. អញ្ចឹងហើយបានលោកប្រាប់ថាដោយសារតែអតិថិនឹងឯងជាអ្នកបង្កើតឈ្មោះផ្សេងវាធ្វើឲ្យយើងឈ្មោះថាអាត្មាជាភូមិអ្នកទាំងអស់គ្នាជាកម្ពុជាខ្មែរអីចឹងជាដើមណាដោយសារមានទិដ្ឋិនឹងឯងអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃការចម្រើនវិបស្សនាកាលណាយកបញ្ញាដែលទូវិបស្សនាមកមើលឲ្យឃើញសភាវៈទាំងអស់ហ្នឹងដែលយើងសន្មត់ឈ្មោះផ្សេងមិញហ្នឹងដោយទិដ្ឋិហ្នឹងស្មើគ្នាទាំងអស់គឺជារូបធម៌និងនាមធម៌ប៉ុណ្ណោះយើងមានតែរូបធម៌និងនាមធម៌ទេ Understand? So creation is created by deity with this mind, with the brain. Muslim is created by this mind with the deity with the brain, right?
Buddhism is the same. Buddhism is also the same, created by deity with this mind and brain together, right? Without brain, they can create nothing because the brain controls what you have to do, right? What you have to do and what you shouldn't do. The brain's always controlling us, but the brain couldn't see everything correctly. មានន័យថាអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងយើងត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយចិត្តយើងកុំតែថាគូក្បាលលោកគ្រោះថ្នាក់យើងតែគ្រប់គ្រងដោយចិត្តដែលប្រកបដោយទិដ្ឋិនឹងអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបាត់នៅការដែលយើងឃើញថាជាដកចេញនៅបញ្ញត្តិទាំងអស់ហ្នឹងគឺតើតែយើងចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងឯងឲ្យឃើញត្រឹមតែរូបធម៌និងនាមធម៌ប៉ុណ្ណោះ I often ask everywhere I go, can we exist without Christianity? Can we exist without Buddhism? Yes. Yes. No, yes. Can we exist without Muslim? Yes. Can we exist without Jewish? Yeah. Can we exist without Hinduism? Yeah. Yes. Even we don't need Buddhism, right? But Buddha Dharma, we need Buddha Dharma, not Buddhism, right? Yeah. Don't confuse with these words because Buddhism is a kind of religion because that is training people to believe in its own values, right? Okay. I said religion goes by faith, but Dharma goes by understanding, right? Yeah. Now you are trying to learn understanding, wisdom, panya, right? Yeah. Otherwise, how can you understand the Dharma? Yeah. This is the reason. លោកថាពេលដែលលោកទៅកន្លែងណាផ្សេងដែលដាប់ផ្សព្វផ្សាយពធហ្នឹងគឺលោកតែងតែសួរសំណួរមួយថាតើអ្នកឯងរស់នៅបានដោយមិនមានផ្លាកសញ្ញាថាជាគ្រីស្ទៀននឹងបានដែរឬទេថាអ្នកឯងជាគ្រីស្ទៀនបានទេថាអ្នកឯងជាមូស្លីមថាអ្នកឯងជា Buddhism ហ្នឹងគឺចង់និយាយថាពាក្យលទ្ធិដែលឲ្យទៅជឿលើ Buddhist ហ្នឹងណាដែលជឿលើព្រះពុទ្ធដែលយើងហៅថាព្រះពុទ្ធសាសនាអីចឹងជាដើមតើលទ្ធិលោកចង់និយាយលទ្ធិជំនឿអញ្ចឹងមានន័យថាតើអ្នកឯងអត់ជំនឿទាំងអស់ហ្នឹងអ្នកឯងរស់នៅកើតដែរឬទេកើតទាំងអស់តែបើអ្នកឯងព្រោះលោកយល់ទៅថាពាក្យ religion ហ្នឹងវាធ្វើការជាមួយនឹងការជឿវាមិនមែនធ្វើការជាមួយការយល់ទេតែបើអ្នកឯងមិនមានធម្មៈតើអ្នកឯងរស់បានដែរឬទេព្រោះធម្មៈធ្វើការងារជាមួយនឹងបញ្ញាបើតួយើងនឹងជាតួធម្មៈហ្នឹងវាអត់មានតួ ism ណាមួយទេយល់ទេ Understand? Then the last question I ask, can we exist without mind and matter? No. This is absolutely no, right? Yeah. Everybody should say no, right? Yeah. Even you are Christian, you are Buddhist, you are Burmese, you are American, England, doesn't matter. They will say no, their answer is no, right? Yeah. This is absolute no, there's no other no. លោកថានឹង absolute no មានន័យថាត្រូវតែឆ្លើយថា no ជាដាច់ខាតដោយសារអីដោយសារយើងមិនអាចរស់នៅនៅពេលដែលលោកសួរថាតើអ្នកឯងអាចរស់នៅដោយគ្មានរូបធម៌និងនាមធម៌បានដែរឬទេ no មានន័យថាលើសពីឆ្លើយថា no ទៀតមិនដឹង no double no អានោះណា You understand? Yeah. This is absolute no. There is no other no. Yeah. Right? Yeah. Because our life itself is called Dhamma because it is composed of mind and matter, the 5 aggregates, right? Yeah. These are called Dhamma. This is the reason we can't exist without Dhamma. That Dhamma is talking about mind and matter, about the 5 aggregates, about Citta, Cettasika, Rupa, Nibbana, right? Yeah. This is the way that we cannot exist without Dhamma. We cannot. When we say that we cannot exist without Dhamma means we cannot exist without mind and matter, right? Yeah. But when you say mind and matter, Citta, Cettasika, Rupa, and Nibbana are already there, right? Yeah. This is the way that we cannot exist truly without Dhamma. នេះជាមេគាយ៉ាងពិតប្រាកដដែលយើងមិនអាចរស់នៅដោយគ្មានពាក្យថាធម៌បានទេព្រោះពីខ្លួនយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងគឺជាខណ្ឌ5គឺជាចិត្តចេតសិកនឹងរូបហើយកាលណាយើងនិយាយពាក្យធម្មៈមួយម៉ាត់ធម្មៈនោះសំដៅទៅចិត្តចេតសិករូបនិងនិព្វានហើយបើយើងប្រើពាក្យឲ្យខ្លីទៅទៀតថាជាអីទេយើងនឹងគឺជាតួនាមធម៌និងរូបធម៌អញ្ចឹងហើយយើងមិនអាចរស់នៅដោយគ្មាននាមធម៌និងរូបធម៌នេះបានទេ Understand?
So this is the reason even Buddhism, this word is created by the mind with the deity and the brain, right? Yeah. This is the creation of the mind. It is not reality. Yeah. The Dharma is reality. This is the reason we cannot exist without Dharma, but we can exist without Buddhism, right? Yeah. Because Buddhism is a kind of religion. Yeah. One of the five universal religion in the world, right? Yeah. Christianity, Buddhism, Hinduism, Judaism, and Muslim, right? Yeah. These five are universal registered religion in the world, the Buddhism is included. But good thing is that Buddhism, I often said Buddhism is a valid organization that has preserved the Dharma. That is valid organization, only valid organization that has preserved the Dharma from the time of Buddha, right? Yeah. This is the reason we have to appreciate Buddhism, but we can exist without Buddhism. But Yeah. we cannot exist without Dhamma, right? Okay. ចឹងហើយអ្វីដែលលោកចង់មានដីកាហ្នឹងគឺមានន័យថាបើយើងរស់នៅដោយផ្លាកសញ្ញាហើយបើយើងរស់នៅដោយចិត្តដែលប្រកបដោយទិដ្ឋិណាការទិដ្ឋិនឹងមានការប្រកាន់មមអញ្ចឹងការប្រកាន់ថាម៉េចការប្រកាន់ថាអាត្មាអញជាអីគេ Christianity Buddhism Judaism, Muslim and Hinduism អា5ហ្នឹងគឺត្រូវបានឈ្មោះ5ហ្នឹងត្រូវបានបង្កើតឡើងដោយទិដ្ឋិនៅដោយចិត្តដែលប្រកបព្រមដោយទិដ្ឋិដែលអាស្រ័យត្រង់យើងលោកប្រើពាក្យត្រង់ខួរក្បាលតែខួរក្បាលគឺវត្ថុរូបណាអាស្រ័យវត្ថុរូបហ្នឹងហើយវាទៅសន្មតឈ្មោះ5ហ្នឹងហើយអា ism ទាំង5ហ្នឹងយ៉ាងនិយាយថាពាក្យដែលលទ្ធិទាំង5ហ្នឹងវាមានលទ្ធិមួយដែលពិសេសខុសពីលទ្ធិដទៃនៅក្នុងហ្នឹងដែលហៅ Buddhism ហ្នឹងវាមានលក្ខណៈពិសេសត្រង់ថាវាជាអ្នកថែរក្សាធម្មៈយល់ទេជាអ្នកថែរក្សាធម្មៈតែយើងមិនមែនដើរតាម ism ទេមានន័យថាយើងមិនមែនដើរតាមលទ្ធិនោះទេយើងដើរតាមធម្មៈរបស់ព្រះអង្គបើសិនបើដើរតាមពាក្យថា ism លទ្ធិនោះឯងនឹងចូលទៅលើជំនឿព្រះផ្ដាស់យល់ទេតែដោយសារមានអង្គការមួយហ្នឹងដែលលោកប្រើជាភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងណាអង្គការមួយហ្នឹងវារក្សាធម្មៈអញ្ចឹងខ្លួនយើងពិតជាតួធម្មៈមិនមែនជាតួលទ្ធិទេយល់ទេញោម Okay understand? If I meet just today 1 hour, I cannot teach this. Now you have a 7-day retreat, 14 days. You have a growing, yes? Your panya is growing, then I can start teaching this. You have to repeat listening again and again because Buddhism is, I said often even in the West, Buddhism is a valid organization because Christian is not responsible to preserve the Dharma, right? Muslim is not responsible because they can do nothing with the Dharma. The Buddhism is the only valid organization that has preserved, that will continue to preserve the Dharma from the Buddha, right? Yeah. Because these organizations are working with the Dharma. លោកថាមានតែអង្គការមួយនឹងទេអង្គការដែលប្រើពាក្យថា Buddhism មួយទេដែលមានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការមានសមត្ថភាពក្នុងការថែរក្សានៅធម្មៈក្រៅពីហ្នឹងគឺអត់មានទេ You understand? Okay, this is a little bit high understanding. You have to just think of it over. If I meet you just 1 hour, I can't teach this. But now 14 days I teach reality, the Paramattha Dharma, the Satya, the truth. Then you can understand now, right? Yeah. If you stay, the longer you stay, the better you can understand, the better you can clear your mind what is important for our life, right? លោកថាប្រសិនបើលោកទៅជួបញាតិញោម1ម៉ោងនិយាយស្ទាយហ្នឹងក៏អត់តាន់បានដែរតែដោយសារជួបញាតិញោមប្រហែលជាជិត14ថ្ងៃហើយអញ្ចឹងគិតថាបញ្ញារបស់ញាតិញោមហ្នឹងកើនឡើងហើយអាចទទួលយកនៅពាក្យអស់ហ្នឹងបានទើបលោកនិយាយរឿងអញ្ចឹង And I said often that we should appreciate, you know this word? We should appreciate Buddhism, this organization, because this is like the company that produces Dhamma product, right? Yeah. We are customer. Yeah. ចាអាត្មាតែងតែនិយាយញយថាយើងគួរតែលើកដំកើងលើកសរសើរនៅ Buddhism ដោយសារហេតុអីបានជាយើងត្រូវដំកើងព្រោះអង្គការមួយនេះផលិត
រក្សាទុកនៅធម្មៈដល់យើងហើយយើងត្រូវការផលិតផលគឺធម្មៈនោះឯង You understand? So these religion in the head is created by the mind. It is not reality. It is just creation from the mind, right? Yeah. This is Panyati. When you take off that Buddhism, Christianity, Muslim, Hinduism, Judaism, we are just human beings, right? Yeah. If we take off all of these names and labels, we are just human beings. If we can try to analyze human being, what we can discover is Nama and Rupa, right? Yeah. If we can try to classify in detail, we can find Chitta, Chittasika, Rupa, Nibbana. These are called Paramattha Dhamma. Yeah. អញ្ចឹងក៏ដូចគ្នាដែរមានន័យថានៅពេលដែលយើងញាតិញោមមើលទៅពាក្យអ៊ីសឹមទាំងឡាយពាក្យថាអង្គការណាមួយឬក៏លទ្ធិណាមួយហ្នឹងវាត្រូវបង្កើតដោយទិដ្ឋិនឹងឯងដែលយើងហៅថាចិត្តអាស្រ័យត្រង់វត្ថុរូបដែលឧទាហរណ៍ថាយើងហៅខួរក្បាលហ្នឹងវាជាអ្នកបង្កើតនៅឈ្មោះផ្លាកសញ្ញាផ្សេងអញ្ចឹងនៅពេលដែលបង្កើតឈ្មោះផ្លាកសញ្ញាផ្សេងហ្នឹងយើងហែកឲ្យផុតពីឈ្មោះដែលជាបញ្ញត្តិជាផ្លាកសញ្ញាផ្សេងហ្នឹងនៅសល់តែរូបធម៌និងនាមធម៌ប៉ុណ្ណោះ So we are not blaming anything, anyone, any person, but we are trying to classify what is Dhamma, right? Yeah. This is the way that we are learning, we are practicing. Yeah. យើងថាយើងមិនបានទៅបន្ទោសស្ដីឲ្យនរណាទេគ្រាន់តែយើងញែកវែកញែករកឲ្យឃើញថាស្អីទៅជាតួធម្មៈពិតប៉ុណ្ណោះគឺនេះហើយជាផ្លូវជាមាគ៌ាដែលយើងកំពុងសិក្សាកំពុងរៀនសូត្រដើម្បីកំពុងបដិបត្តិ Do you think that life of Christian is different from life of Buddhist? No. Because when you take off the Christian, Buddhist, what is left? Mind and matter, right? Mind and matter is left. When you try to classify the mind and matter in detail, what can we discover? Chitta, Chittasika, Rupa, and Nibbana. These four are called Paramattha Dhamma, right? Yeah. This is the reason. Can we exist without Dhamma? Cannot. Cannot. Can we exist without Buddhism? Can. We can. Because without Dhamma, without mind and matter is called Dhamma. Without Dhamma, we cannot exist. Then, who taught the Dhamma? Buddha. Buddha. So can we live without Buddha? This is what we have to understand, right? We cannot live without Buddha because this is the instruction of the Buddha. So we have to follow the instruction. As long as we follow the instructions, we cannot stay away from the Buddha. Yeah. Nowadays there is no Buddha. Buddha already took his Nibbana. So only Sangha community. So this is the reason you can find someone really right teacher. Then can guide you how to understand the Dhamma. How to put into the practice in day-to-day life, right? Yeah. ចិត្តវាបន្តិចទៅវ៉ាវប៉ុណ្ណឹងអូខេឥឡូវលោកមានសង្ឃលោកមានធរដេកាថាយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងយើងជាតួធម្មៈមានន័យថាយើងអាចរស់នៅដោយគ្មានពាក្យថា Christianity បានហើយក៏អាចរស់នៅដោយគ្មានពាក្យថា Buddhism បានដែរហ្នឹងក៏យើងអាចរស់នៅបានដែរតែចំពោះធម្មៈបើយើងដកពីពាក្យ Buddhism នឹងចេញដកពាក្យ Christianity នឹងចេញយើងនៅសល់តែរូបធម៌និងនាមធម៌ដូចគ្នាមិនចឹងទេអញ្ចឹងសួរថាធម្មៈនឹងជារូបធម៌នាមធម៌តើសួរថារូបធម៌នឹងស្អីគឺរូបមែនទេនាមធម៌នឹងស្អីចិត្តចេតសិករូបនឹបពៀនយើងជាតួចិត្តចេតសិករូបដូច្នេះសួរថាអ្នកដែលបើកបង្ហាញឲ្យស្គាល់ថាចិត្តចេតសិករូបដែលជាបរមត្តធម៌ចិត្តចេតសិករូបនឹងពៀនដែលជាបរមត្តធម៌ហ្នឹងតើពីណាគេគឺព្រះពុទ្ធអញ្ចឹងមែនតើទៅតើយើងរស់នៅដោយគ្មានការណែនាំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងកើតដែរឬទេអត់ទេនេះហើយគឺជាហេតុផលដែលអ្វីយើងត្រូវរស់នៅជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយការដែលយើងរស់នៅជាមួយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៀតសោតឥឡូវនេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រែនិព្វានទៅបាត់ហើយអញ្ចឹងសួរថានៅសល់អីនៅសល់តែព្រះសង្ឃដែលជាអ្នកបើកបង្ហាញផ្លូវឲ្យយើងអាចរស់នៅជាមួយធម៌បានយ៉ាងត្រឹមត្រូវតែព្រះសង្ឃទៀតសោតតលតែព្រះសង្ឃរៀនសូត្រឲ្យបានត្រឹមត្រូវតែចឹងហើយលោកឲ្យលោកណែនាំឲ្យយើងរើសរកព្រះសង្ឃណាឬក៏អ្នករៀនធម៌ណាដែលបានត្រឹមត្រូវមកជួយណែនាំយើងទើបអាចយើងរស់នៅដោយយល់ធម្មៈនោះបានប៉ុណ្ណា You understand?
So these days, Sangha community is really, really important to play a role in the human, social, and social and spiritual benefits. លោកថាតាមពិតទៅប្រសង់ជាក្រុមមួយដ៏សំខាន់ណាស់ដែលត្រូវដើរតួនាទីក្នុងសង្គមមានន័យថាដើរតួនាទីក្នុងសង្គមដែលត្រូវជួយដឹកនាំណែនាំពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហ្នឹងឬក៏ហៅបរិស័ទទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យបានត្រឹមត្រូវឲ្យបានដើរតាមផ្លូវត្រឹមត្រូវគឺជាអ្នកមានតួនាទីសំខាន់បំផុត Then Sangha needs to be educated. The Sangha's brain needs to be updated by modern science, modern philosophy, and comparatively Buddha philosophy, say psychology like Abhidhamma. Okay. យើងថាចង់ឲ្យបានប្រសង់ខ្លួនឯងនឹងដាច់ខាតត្រូវតែជាអ្នកដែលត្រូវបានរៀនសូត្រយ៉ាងជ្រះជ្រៅជាពិសេសគឺរៀនសូត្រទាំងគេហៅថាអភិធម្មរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរៀនសូត្រទាំង modern science មានន័យថារៀនសូត្រទាំងគេហៅទៅគេវិទ្យាសាស្ត្រសម័យទំនើបដើម្បីឲ្យអាចយល់បានថាតើវិទ្យាសាស្ត្រសម័យទំនើបនេះគេនិយាយរឿងអីហើយអភិធម្មរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិយាយរឿងអីទើបអាចបង្រៀនញាតិញោមឲ្យបានត្រូវផ្លូវបាន So this look what I'm doing and everywhere I ask, can we exist without Christianity? Can. Yes. Can we exist without Buddhism? Can we exist without Muslim? Can we exist without Hinduism? Can we exist without Judaism? Then when we exist, can we exist without Dhamma? No, cannot. Can we exist without mind and matter? No. Cannot, because Dhamma is mind and matter. That mind and matter, when you classify in detail, what do you discover? Citta, Cetasika, Rupa, and Nibbana. If you look through all religious history in other religion, don't just talk about their religion, but if you look through their scriptures, they cannot explain this. Their key is God. God created you. Believe in this, then you will be released from these kind of all trouble from the world. ចឹងហើយខ្ញុំវ័យសនួរលោកសួរតដែរមិញណាអានោះ5ចំណុចនេះដូចមិនបាច់ប្រែទេបាទវិញលោកថាយើងមិនអាចសួរថាសនួរថាយើងអាចរស់នៅដោយគ្មានផ្លាកសញ្ញាថា Christianity បានអត់យើងឆ្លើយថាបានដោយគ្មានផ្លាកសញ្ញាថា Buddhism បានអត់បានដោយគ្មានផ្លាកសញ្ញាថា Muslim បានអត់បានដោយគ្មានផ្លាកសញ្ញាថា Hinduism បានអត់បានដោយគ្មានផ្លាកសញ្ញាថាJudaism បានអត់យើងឆ្លើយថាបានតែបើលោកសួរថាតើយើងអាចតាំងនៅបានឬរស់នៅបានដោយគ្មានរូបធម៌និងនាមធម៌ធម៌នឹងបានអត់ទេសូមមនុស្សថាធម្មៈនឹងបានអត់អញ្ចឹងអត់ទេហើយធម្មៈដែលយើងហៅថារូបធម៌និងនាមធម៌នោះប្រសិនបើយើងចូលទៅដល់ detail វាចូលទៅដល់ភាពលម្អិតវាគេឲ្យឈ្មោះវាថាម៉េចចិត្តចេតសិករូបនិព្វានដូច្នេះហើយIf you go this way, I believe that you will never be wrong, because here I see many middle-aged people around 30, 40. This is really great because we have to bring these things up to transfer, to hand over to the younger generation, right? Yeah. If you are not well educated, how can you instruct your child, your children at home? How can you instruct your nephews, your nieces? It is not possible to instruct if you are not well educated in Buddha Dhamma like this, right? Yeah. Please do it seriously. I'm just instructing before I go back to my country. Yes, thank you. លោកថាលោកឃើញថាអ្នកដែលមានការយល់ត្រូវឬដើរផ្លូវត្រូវនឹងប្រមាណអ្នកក្នុងរំ30-40អ្នកហ្នឹងលោកឃើញថាចឹងបើសិនបើយើងហើយលោកកំពុងតែបង្វឹកយើងណែនាំយើងឲ្យស្គាល់របស់ហ្នឹងឲ្យត្រូវស្គាល់បុណ្យធម៌ហ្នឹងធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងច្បាស់កាលណាយើងចេះច្បាស់ខ្លួនឯងយល់ច្បាស់ខ្លួនឯងហើយទើបយើងអាចនាំធម៌ហ្នឹងទៅបើកបង្ហាញដល់កូនចៅរបស់យើងបងប្អូនរបស់យើងអាចយល់បានតែបើសិនជាយើងអត់យល់ច្បាស់ទេសួរថាយើងអាចបង្ហាញគេបានដែរឬទេថាមិនអាចបានទេដូច្នេះហើយលោកថាមុននឹងលោកត្រឡប់ទៅប្រទេសភូមាវិញគឺលោកនឹងបង្រៀនយើងឲ្យយល់ពីរឿងហ្នឹងឲ្យបានច្បាស់
Religion makes us confused. Most religion makes us confused. We try to train ourselves to believe in a God, whether we see or not. But actually, nobody sees that what God is, right? Yeah. Nobody sees, but they believe in it is blindly. This is they say, unquestioning faith. You have to put on the God. Yeah. ដូចជាលោកប្រាប់ថាលទ្ធិផ្សេងៗគេព្យាយាមបង្រៀនឲ្យជឿលើអាទិទេពដែលអាទិទេពនេះរកតែមុខមិនមើលមិនឃើញផងហើយគេព្យាយាមឲ្យដាក់ជំនឿទៅលើជំនឿដែលមិនមានសំណួរទៅលើកតទៅលើអាទិទេពហ្នឹងអញ្ចឹងយើងសួរថាយើងទាំងអស់គ្នាដែលឃើញអាទិទេពហ្នឹងអត់ទេ This is the reason scientists are running away from those religions, leaving them. Stay yourself. I'm running away from you. I'll never come back to you. Okay, នេះហើយគឺជាចំណុចដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទាំងឡាយរត់ចោលអាទិទេពទាំងឡាយនោះអញ្ចឹងអ្នកឯងជឿអាទិទេពនៅជាមួយអាទិទេពទៅយើងសូមលាអ្នកឯងបាយហើយ You understand? Yeah. This is something strange. That why scientists try to support the Buddhism? This is really strange. Yeah. It means that Buddhism is not religion. In a Buddhist organization, that all the Dharma about life, right? Yeah. About life means about Chitta, Chittasika, Nam, Rupa and Nibbana. These are all preserved in Buddha Dharma, Buddhism. This is the reason they support Buddhism. Then you can think Buddhism is not religion anymore, not traditional anymore. It is very scientific knowledge, scientific Dharma there. ខ្ញុំអញ្ចឹងហើយបានជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រទាំងឡាយហ្នឹងតែងតែ support គ្រប់គ្រងព្រះពុទ្ធសាសនាយើងហេតុដែលថាគ្រប់គ្រងព្រះពុទ្ធសាសនាយើងដោយសារក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាយើងពេលដែលយើងត្រួតពិនិត្យទៅឃើញមានតែចិត្តចេតសិករូបនៅពេលដែលជាសភាវៈពិតសំបីតែអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រក៏ទួជាទួចិត្តចេតសិករូបនឹងដែរហើយមួយទៀតគឺអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមួយទៀតគឺអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងគឺគ្រប់គ្រងព្រះពុទ្ធសាសនាហ្នឹងខ្ញុំនិយាយអស់ហើយតែប៉ុណ្្នឹងយ៉ា Buddhism is a valid organization that has preserved the Dharma. ពុទ្ធសាសនាគឺ Buddhism ដែលហៅពុទ្ធសាសនាគឺជាអង្គការមួយដែលមានសុពលភាពសម្រាប់ថែរក្សានៅធម្មៈ I think you all must remember this sentence. Buddhism is a valid organization that has preserved the Dharma from the Buddha. Okay. Buddhism គឺជាអង្គការមួយដែលគឺជាអង្គការមួយដែលមានសុពលភាពក្នុងការថែរក្សានៅធម្មៈដែលបង្រៀនដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ Can you say English word? Yeah. Buddhism is a valid organization that has preserved the Dharma from the Buddha. From the Buddha. Can you say it again? Yeah. Buddhism is a valid organization that have preserved the Dharma from the Buddha. Can you ask the girl, your student, smart student? បងមិនថោនថាទីមកបានទេថាតន់ទេ Sadhu, sadhu, sadhu. Can you say it? Yeah. Can you say it? Okay. From the Buddha. Can you say it? From the Buddha. Can you say, whoever can, who speak English can say? Because I want this to leave here, that you have to share with your children, right? Buddhism is the valid of the organization that has preserved the Dharma from the Buddha. Okay. Buddhism is the valid organization. Buddhism is the valid organization that has reserved the Dharma from the Buddha. Yes, sadhu, sadhu, sadhu. Next one. Who knows English? You can say everyone, because this is important to share yours to your children. Valid organization. A valid organization
Okay. So the Buddhism is a valid organization that has preserved the Dharma of the Buddha. Sadhu, sadhu, sadhu. Who will say this next? The Buddhism is valid of organization that has preserved Dharma from Buddha. From the Buddha. Okay. Yeah. Sadhu, sadhu, sadhu. Who will say this? Because I want you to share with the children, because children are confusing, like myself. I was confused what Buddhism is when I was young. The Buddhism is the a valid organization that deserves the Dharma from Buddha. Okay, sadhu, sadhu, sadhu. Who will say this? Buddhism is a valid organization that has preserved the Dharma from the Buddhas. Sadhu, sadhu, sadhu. Then whenever I am in the West, I often said this. And also we have to, this is the reason we have to appreciate Buddhism, right? We have to really, truly, fully appreciate Buddhism because it brings the Dharma, right? But because it brings the Dharma, we cannot follow this Buddhism, that school Buddhism, the religion Buddhism, right? But we have to just appreciate and take the Dharma from Buddhism, right? Yeah. This is the way that you should understand. I try to introduce people this way because it has nothing to do with the religious phenomena in Buddhism. Yeah. លោកថាពីពីទីឆាប់ពីជាពាក់មកលោកនិយាយដំបូងលោកថា The Buddhism is an valid organization that has preserved Dhamma from the Buddha ពាក្យនេះជាពាក្យមួយដែលយើងត្រូវសង្កត់ធ្ងន់ខ្លាំងណាស់ដោយសារលោកថាយើងថា Buddhism នឹងជាអង្គការក៏ជាអង្គការទៅចោះតែជាអង្គការដ៏មានសុពលភាពមួយសម្រាប់ថែរក្សានៅធម្មៈពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឬក៏យើងប្រើធម្មៈរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏បានដែរដូច្នេះហើយលោកថាជាវិធីមួយដែលលោកតែងតែ approach មានន័យថាតែងតែនាំយកទៅបង្រៀនទៅសួរគេថាតើយើងគួរតែសរសើរឬលើកតម្កើង Buddhism ឬអត់ព្រោះដោយសារអំណាចនៃ Buddhism ដែលជាអង្គការមួយថែរក្សានៅធម្មៈពីព្រះពុទ្ធនឹងឯងទើបយើងអាចស្គាល់ខ្លួនយើងថាជាធម្មៈបានយល់ទេនៅក្នុងសាសនាដទៃនៅក្នុងពាក្យព្រាហ្មណ៍ប្រដៅដទៃដែលគេមិនដែលដឹងត្រង់ថាធម្មៈនោះជាអ្វីទៅទៀតអញ្ចឹងមានតែ Buddhism មួយគត់ព្រះពុទ្ធសាសនានឹងមួយគត់ដែលនាំយើងឲ្យស្គាល់នៅធម្មៈរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងយើងត្រូវតែថ្លែងអំណរអរគុណឬក៏ត្រូវសរសើរពេញបេះដូងតែម្ដងថាមានតែអង្គការមួយនឹងទេដែលជួយឲ្យយើងយល់អំពីខ្លួនយើងថាជានរណាណាគឺជាធម្មៈនឹងឯង And what is Dharma? Then you can I just want to clarify your understanding. What is Dharma? Dharma is life, right? What is life? Life is composed of mind and matter. What is mind and matter? If you classify mind and matter in detail, Citta, Cittasika, Rupa and Nibbana, right? These are the four Paramattha Dhamma, right? Nobody can stay away from these Paramattha Dhamma. If anybody in the world can stay away from this Nama, Citta, Cittasika, can you tell me? No one, yes? This is the reason Dhamma is not refusable. Dharma is not possible to reject by anyone, right? Yeah. Buddhism can be rejected because Buddhism is the organization, right? Yeah. And once I was asked by a Singaporean woman, she asked when I was in Singapore, she said, I am Buddhist. If someone blame Buddhism, I feel angry. She said that. How can I handle that emotion? Think Buddhism is not your property, right? Yeah. Is Buddhism your property? No, this is something else, right? If someone blames Buddhism, just look at their face and smile at that. Yeah. Right? Why do we need to be angry? That blame doesn't matter, right? You and your understanding is nothing that nothing be touched by what he blames, right? Our understanding is something different. Life itself is Dhamma. That Dhamma is mind and matter.
That if you classify the mind and matter in detail, what do you discover? Chitta, Chittasika, Rupa, and even if you go deeper into the Rupa, there are 28 Rupa. How scientific it is, you know? How scientific it is. There's nothing to be confused. There's nothing to do with any religious phenomena, right? Why Buddhist people are doing religious phenomena? They're putting on something on my head, or my head is, my neck is broken. When I meditate, I see something is coming to me and sit down in my lap. These things are what? Understanding or religious phenomena. Yeah. Okay. ចឹងលោកថាមានការមានមកដងនោះលោកឧទាហរណ៍មកថាមានស្ត្រីម្នាក់ដែលមកបដិបត្តិធម៌មួយលោកនៅសិង្ហបុរីក៏សួរសំណួរលោកថាតើក្នុងនាមគាត់នោះជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាជា Buddhist សួរថាគាត់ធ្វើតែត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលគេមកតេស្តដៀលពុទ្ធសាសនារបស់យើងគាត់តែងតែខឹងគេលោកថាអត់មានរឿងអីត្រូវខឹងគេត្រឹមគេតេស្តដៀលពុទ្ធសាសនានោះទេឈរមើលមុខគេឲ្យចំហើយឲ្យញឹមសាយដាក់គេទៅព្រោះពុទ្ធសាសនាមិនមែនជាកម្មសិទ្ធិរបស់យើងទេអ្វីដែលជាកម្មសិទ្ធិរបស់យើងពិតប្រាកដនោះគឺជាតួធម្មៈហើយធម្មៈនោះទៀតថាបើយើងហែកទៅមានតែនាមធម៌និងរូបធម៌ទេហើយនាមធម្មៈនោះគឺជាតួជីវិតរបស់យើងហើយជីវិតរបស់យើងបើហែកទៅមានតែនាមធម៌និងរូបធម៌ទេហើយនាមធម៌និងរូបធម៌នោះបើហែកទៀត detail ទៀតរូបមាន28ចិត្តចេតសិកនឹងនឹមមានហើយចិត្តចេតសិកចិត្តមានប៉ុន្មាន89ចេតសិក52អញ្ចឹងសួរថាយើងទាំងអស់គ្នានេះកិច្ចតើនរណាអាចកិច្ចផុតពីតួចិត្តចេតសិករូបមានដែរទេយើងជាតួចិត្តចេតសិករូបដោយតែគ្រូវណ្ណៈបានបរៀនដដែលចោលរាប់រយដងហ្នឹងOkay. So when we are meditating, actually, we are trying to cut off all the names and labels, right? Yeah. Because when you pay attention to your own breath, you find only breath, only your breath, no others' breath, right? Yeah. At that moment, the breath is matter. Breath is one of the 28 matter, right? Yeah. And also the mind that observe is citta. So you see only two things, and you don't discover Buddhist, you don't discover Christian, you don't discover men or even women, right? Yeah. You feel only breath and the mind that observe, right? Yeah. Only these two things, nama rupa, right? Yeah. So you are not even men, not even women. Just breath is breath. There's no male sex and no female sex, right? Yeah. And also the mind that observe the breath is also the mind. There's no male and female sex, right? Yeah. This is just nama and rupa. Then you cut off all the names and labels to discover the reality by practicing this meditation, right? Yeah. ចឹងហើយបានជាលោកបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថានៅពេលដែលញាតិញោមចម្រើនឧមាថាញាតិញោមកំណត់ដង្ហើមចេញចូលអាដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងយើងបើជាបរមត្ថធម៌វាគឺជារូបធម៌ហើយអ្នកដែលឃើញនៅរូបធម៌សតិដែលតែកំណត់ដឹងហ្នឹងគឺជានាមធម៌ចឹងមានតែរឿងពីរទេដែលកើតឡើងញាតិញោមអត់មានផ្លាកសញ្ញាថាញោមស្រីឬប្រុសទេអត់មានភេទស្រីភេទប្រុសនៅក្នុងធាតុពីរនោះទេអញ្ចឹងវិធីដែលចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះដែលយើងកំពុងសិក្សានេះគឺដើម្បីកម្ចាត់បងអីនៅផ្លាកសញ្ញានៅឈ្មោះដែលការជាប់ចម្ពាក់ថាអញជាប្រុសជាស្រីនៅឈ្មោះដែលថាអញជាអ្នកកាន់សាសនានេះអ្នកឈ្មោះនេះឈ្មោះនោះជាដើមនឹងសញ្ជាតិនេះសញ្ជាតិនោះជាដើមនឹងឯងគឺដើម្បីឲ្យឃើញនៅសភាវៈពិតថាគ្រាន់តែជានាមធម៌និងរូបធម៌ Only then when we meditate, our brain controls and manages our activity rightly. This is called samadhi. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលមានន័យថាជា only brain មានន័យថាជាតួខួរក្បាលដែលយើងសន្មតខួរក្បាលគឺតួចិត្តណានឹងប៉ុណ្ណោះដែលអាចដែលប្រកបដោយសតិនឹងដែលអាច control រាល់ activity របស់យើងសកម្មភាពរបស់យើងបាន Understand? Only that meditating, the brain controls you correctly, the brain manages your activity correctly. This is a right speech, right action, and right livelihood, right? តើតែមានចិត្តប្រកបដោយភាវនានឹងឯងតើប្រកបដោយកម្មដ្ឋានមានការចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងជាដើមនឹងឯងទៅធ្វើឲ្យយើងធ្វើការងារត្រូវនិយាយត្រូវមានន័យថាមានអង្គ8នឹងកើតហ្នឹងណាយល់ណា And also try to make your effort to observe that breath or that touching point
This is right effort. ដូចជាយើងព្យាយាមយកវិរិយៈរបស់យើងនោះទៅប្រឹងប្រែងដើម្បីសង្កេតមើលនៅត្រង់កន្លែងប៉ះហ្នឹងគឺមានន័យថានឹងហើយគេសមាវិរិយៈកើតឡើង Just to be aware of the breath, or mindful of breath, this is sama sati. នៅពេលដែលយើងមើលនៅលើត្រង់កន្លែងប៉ះហ្នឹងគេហៅថាសមាសតិសមាសមាធិច្រឡំ Sama sati, not sama sama. To be mindful of breath, it is right mindfulness, it is sama sati. បើសិនបើយើងតាមតន់គ្រប់អរិយាបថគ្រប់សកម្មភាពគ្រប់អារម្មណ៍នោះគេហៅសមាសតិ And you need a concentration, focus on that breath, right? Yeah. Focus on that breath, that is called concentration, right concentration, sama samadhi. នៅពេលដែលយើងមានអារម្មណ៍មូលទៅមួយត្រង់អារម្មណ៍នោះគេហៅថាសមាសមាធិ With these 6 factors, you see the breath and you hear the sound, it rises and passes away. You smell, it rises and passes away. You feel in the body and it rises and passes away. Right like this, this is samadhi, sama sankappa. នៅពេលដែលយើងឃើញសភាវៈធម៌នោះការលុតនឹងហើយគឺជាសមាធិនិងសមាសង្កប្បៈ Even Makasacha itself is very scientific, nothing to do with the religious phenomena, right? How scientific it is. សូម្បីតែមគ្គសច្ចៈនឹងជារបស់ដែលពិសោធន៍ឃើញយ៉ាងជាក់ច្បាស់ដោយខ្លួនឯងបានមិនមែនមានរឿងអីដែលយើងធ្វើពាក់ព័ន្ធនឹងពាក្យថា religious កិច្ចការងារសាសនាកិច្ចការងារគេហៅកិច្ចការងារលទ្ធិណាមួយទេ So let's discover this truth now 10:50. Okay. លោកថាអង្គុយមួយគ្នាកន្លះ5នាទីដើម្បីមើលការពិត Try to patiently find the touching point of the breath, touching point at the nostril. លោកថាឥឡូវចូលចាប់ផ្ដើមមើលឲ្យដឹងត្រង់កន្លែងដែលខ្យល់ដង្ហើមចេញចូលនឹងប៉ះតាណាប៉ះត្រង់លើវងមាត់និងចុងច្រមុះ Now this time I want to transfer your panya to Mindfulness-Based. This is the reason I just try to let you find the breath touching point. ព្រោះអាត្មាចង់និយាយចតានុបស្សនាទៅឲ្យញោមដឹងពីកន្លែងដែលវាប៉ះហ្នឹង Kayanupassana, you have to see the breathing in and breathing out, but now this is touching point. You have to just catch and discover and find the touching point. ការពីមុនអាត្មាឲ្យញាតិញោមដឹងត្រឹមតែខ្យល់ដង្ហើមចេញខ្យល់ដង្ហើមចូលដែលជាកាយានុបស្សនាពេលនេះអាត្មាឲ្យញាតិញោមដឹងត្រង់កន្លែងប៉ះដើម្បីមើលឃើញចិត្តប៉ះនឹងឯងជាចតានុបស្សនា Now
time is up. May all of you be better in understanding of Dharma and be protected by the Buddha, Dharma, and Sangha. Be happy and healthy. សាធុចឹងដល់មកហើយសូមឲ្យញាតិញោមមានបញ្ញាយល់ត្រូវកាន់តែច្រើនហើយនឹងសូមឲ្យគុណព្រះពុទ្ធធម៌ព្រះសង្ឃថែរក្សាញាតិញោមអានឹងភាសាប្រសូតទេណាភាសាប្រសូតគេនិយាយចឹងកុំយល់ទៅផ្សេងទៅថាស្អីតាកេណាយោសានតានត្រយោណាបហេណោគុនេហេនិកេហេសមាធិបអានាសាវតាំងបាណាមាមិសង្ឃា